Yengekeno. Beno babo. Babone ya chaîne Lungu la Nzambi télévision. Mono Pangelo, kesa mkuu ya Kiangali. Kena mulufila la fusi yangu, unajena fumu. Mulufila la tupa mfemba, kena mwana, kena teko la mbeza. Mosi ya fata ya mulu, unajena mwana, ufunda dengena fumu. Ukindinga, kena tekolo. Savo, kena mufuluki aki, bonsule timona, unuki aki, kena kinti ya nene, kinti ya bakulu. Wisidi kembela, kadi, yandikili kintu adi mungonda yo nana kintu adi bakulu betu tukamulu mukatete mungonda yo babo batambulingi mumilyamu belenge sakulila bele katula matiti mumilyamu za bakulu bawu mukaki bena lungu ketuka ya makumatatu ye mosi fu wafunda disole kama disole yetanu tweti manisa evo sala clôture ya modaki dona itana mbele kupa vita autrement appelé moi c'est Nzambe ya ndio asaki kinti wanene na kimoko kya bakulu kembela kitwaye bakulu kinifo bakulu biza na moka sana bana bau basalisa bana bau ba katlo ba kupasi bana yo yena zindomba ya bana bau kosmetimona tomene fuata mikutu ya pepe ya kita ya pembe yena diku ya lufufa diku ya ngemba ina bonso yetimona na mapo bena kita ya pembe ya kala mukati ya mbandola nami decoration yena kama kita ya pembe sapo na diku ya lufufa kwenda mukati ilimo lutala mukati bonso maliko kembela na diku na asosa bilmani